Penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK kembali memanggil Bupati Sidoarjo nonaktif Saiful Ilah terkait kasus suap pengadaan beberapa proyek di Dinas PU dan BMSDA Kabupaten Sidoarjo. Saiful Ilah tiba di gedung KPK pada pukul 1 siang dan keluar pukul 2 siang. Dalam pemeriksaan itu, Saiful Ilah diambil sampel suaranya untuk dicocokkan dengan hasil penyadapan KPK terkait dengan siapa saja Saiful Ilah berkomunikasi. Namun usai diperiksa, Saiful Ilah mengaku hanya diperiksa biasa dan tidak ada apa-apa. Belum ada hasil, nggak tahu. Masih awal-awal belum ada. Juga naik, nggak ada apa-apa. Nggak ada apa-apa. Sebelumnya KPK telah melakukan operasi tangkap tangan di Kabupaten Sidoarjo dan berhasil menetapkan 5 orang tersangka terkait kasus suap pengadaan beberapa proyek di Dinas PU dan BMSDA Kabupaten Sidoarjo. Bupati 2 periode itu dijerat bersama 5 orang lainnya, yakni Kadis PU dan BMSD Sunarti Setianingsih, PPK Dinas PU dan BMSD Sidoarjo Judi Tetra Hasto, Kepala Bagian Unit Pelayanan Pengadaan Sanajitu Sangaji, serta Ibnu Gofur dan Toto Sumedi pihak swasta. Iman Pujiono, JTV.